Video, eh. Kay go-content ko. O, naka-video na ito na. Magdudugang kami. Unsa, isasarit nga. Nga gagamiton. Gagamiton ko kay yana di ini. An sala liwat ni Al, didi ginarahi it nga baluko. Nga kan Jerry ito, siyempre nabawi it ira gasto. Oo. Waray ko tinugopan nga ira. Nga duha. Amo ito nila patong hi Al ni ini. Waray ha pakalisto niya talinga amo ito. Oo, amo ito nakabungol ha iya. Oo. Nabara siguro an dugo. Oo. Ay, kay pwede pa limpyuhan. Pwede pa ito yan, nakaiha na. Nakunan, o, ako na dan durunggan. Kung naeskwela na la kita dinhi. Oh, Ginoo, bang nakatapos kita. Ay, oo, kung may-ada nahadto. Oo. Sabagay, diri kita nagtuturo kay maestra naman kita. Amo na, oo. Ay, ito nga mga butang, ito nga mga, ano, diri kinaaradman, dinhi la ito kalibutan. Oo. An kinaaradman ha langit, waray hira. Waray katapusan. Waray hira, waray hira. Waray hira, diri hira makakatagamtam. Oo. Siring pa ngani, nagpili an Ginoo han waray mag-aram. Mag-aram. O, basi mapaawod an mga mag-aram. Amo po, diri nira maintindihan. Di na rin picture eh. Kay di mo ko itong content. Ano? Content. Video-video. Videoha kita, kay adi kita nagkakalata. Oo, adi video kita. Kani may manakining man ini. Ini dinhi? Oo. Koreawan-awan. Adto ka nakita lagi ni mag-ibat dinhi ibaw. Oo, oo. Aray na, hawan-hawan. Kanto ang bunga na. Pasalamat gud kabataan, namingaw nga nagkaada hin high school. Ah, ang papel mapaguli ang siguro. Oo. Pagka natuod na, natural mo. Ay, mga kabugtuan. Diyan nga nabili, damo niya ito na, Hayo siya na, hayo man siya yana. Patay na, di ba nila kamatay? Oh, ang iya kabugtuan. Umagad naman ito, kang Gabriel man. Ay, waray, waray na ito magkikilim. Uba man ang iya bugto, mga abogado. Oo. Patay, buta naman ang iya nakita. Patay na diha. Patay na. Waray na magkikilim. Waray na. Mga umagad din. Ang mga anak? Mga anak, ato Manila, iba, Tacloban. Mga umagad naman ito. Ang Gabriel, iba, nakasawa ka. Oo. Anak, dito, buaya. Kay kun waray niya school, agto ko na bilang sa. Abi niya, maplite hin balay. Balay, pamasahe, oo, adlaw-adlaw. Waray gud. Marami na kita kabagsan? Oo. Ano, di ka na ano, maaram kung hain. Hindi, pilitat butnga. Para ubos nga nag-